Pascal Schneider, du bist die erste Militärpilotin in der Schweiz. Pascal Schneider, tu es la première femme pilote militaire en Suisse. Du hast vieles erreicht, was Männer nicht erreicht haben. Tu as atteint beaucoup de choses que les hommes n'ont pas réussi à atteindre. Du hast die Hälfte deines Lebens ins Fliegen investiert. Tu as investi la moitié de ta vie dans l'aviation. Doch dieser Videoclip hat auch angedeutet, dass nicht alles wirklich so gut war. Mais ce clip vidéo a aussi montré que tout n'avait pas été parfait. Was ist geschehen? Qu'est-ce qui s'est passé? Als ich dieses Schild ablegen musste, habe ich nicht nur meinen Job verloren, sondern damals meine Identität. Lorsque j'ai dû déposer mon emblème, j'ai pas seulement perdu mon travail, mais également mon identité. Ich war Pilot und nur Pilot, ich hatte sonst nichts. J'étais pilote et simplement pilote, c'était tout. Als ich diesen Job verloren habe, habe ich mich bei sämtlichen Airlines weltweit beworben, das sind nicht wenige. Et lorsque j'ai perdu mon travail, j'ai demandé de l'emploi à toutes les sociétés, toutes les compagnies d'aviation du monde, et il y en a beaucoup. Es war chancenlos. Il n'y avait aucune chance. Ich habe über 100 Bewerbungen geschrieben für eine Anstellung im kaufmännischen Bereich. J'ai écrit plus de 100 demandes pour trouver un poste dans le domaine commercial. Chancenlos. Pas de chance. Und mein Tiefpunkt habe ich erreicht, als ich in einer Woche in verschiedenen Restaurants und Cafés vorbeigegangen bin, um nach Arbeit zu fragen. Et le moment le plus bas, le pire de ma vie, c'est lorsque j'étais dans les restaurants et dans les bars pour demander du travail. Ich bin an einem H&M vorbeigelaufen und habe mich erinnert, wir Frauen probieren gerne Kleider an und die Garderoben sind manchmal ein bisschen wirr mit all diesen Klamotten. Et je suis passée une fois devant un magasin H&M et je me suis souvenue de tous ces habits et tous ces trucs qu'il y avait là-bas dedans. Und ich wollte fragen, ob ich helfen kann, diese wieder neu zusammenzulegen und wieder zu ordnen. Et c'était le chaos et je voulais demander si je pouvais nous aider à les remettre en ordre.
Und die Dame hat mir zu verstehen gegeben, dass man mich nicht brauchen kann. Und ich habe mich da so nutzlos und so wertlos gefühlt. Et la dame là-bas m'a dit qu'on ne pouvait pas m'utiliser. C'est là que je me suis sentie totalement inutile. Wie ist dir Gott da begegnet? Comment est-ce que tu as rencontré Dieu à ce moment-là? Eine damalige Kollegin, ein Flight Attendant, hat mich mit in eine Kirche genommen. Une amie à l'époque m'a emmenée dans une église. Und ich war so berührt von Gott. Ich hatte so dieses Gefühl von Heimkommen, von Ankommen. Et j'ai été tellement touchée par Dieu, c'est comme si je rentrais à la maison. Ich habe Jesus gesehen, wie mit seinen weit offenen Armen dasteht, mit seiner bedingungslosen Liebe für mich, egal ob ich Pilot bin oder ob ich Toiletten putze, egal, er liebt Et mich. j'ai vu comme Jésus était là, il avait les bras ouverts et que je rentrais chez moi et qu'il m'acceptait avec les bras ouverts, comme si je faisais n'importe quoi, même si j'allais nettoyer des toilettes. Und ich habe auch Gott gespürt, unseren Vater im Himmel, wie er mich liebt, weil er mich so gemacht hat, wie ich bin. Et c'est là que j'ai remarqué que notre Père Céleste m'aimait parce que c'est lui qui m'avait fait telle que je suis, Dass ich seine geliebte Tochter bin. que je suis sa fille bien-aimée. Nun, man wird nicht alltag Tiger-Pilot oder Mirage-Pilot, Et on ne devient pas tous les jours pilote de Mirage ou de Tiger, aber Gott hat dir die Möglichkeit gegeben. mais Dieu t'a donné cette possibilité. Was nimmst du aus diesen Erfahrungen mit in deine Nachfolge mit Jesus? Qu'est-ce que tu emportes de cette expérience quand tu poursuivre Jésus? Als Militärpilot habe ich einen Auftrag und sobald ich in ein Cockpit sitze, muss ich meine Sorgen auf die Seite schieben. En tant que pilote militaire, j'ai une mission et dès que je rentre dans un cockpit, il faut que je mette mes soucis de côté. Ich muss ready sein in jeder Sekunde, mit jeder Phase meines Körpers parat sein, um diesen Auftrag zu erfüllen. Et je dois être prête à toute seconde, à chaque moment, je dois être prête corps et âme à réagir et à remplir ma mission. Und in meinem Leben mit Jesus, glaube ich, geht es auch darum, bereit zu sein, diesen Auftrag auszuführen. Et dans ma vie avec Jésus, je crois que c'est la même chose, c'est simplement remplir cette mission et être prête. Und ich glaube, Gott will, dass ich mit offenen Augen und mit einem offenen Herzen durch das Leben gehe und für Menschen mit persönlichen Groundings da bin. Et je crois que Dieu veut que je traverse la vie les yeux ouverts et que je regarde et que je sois là pour les gens qui ont eu des groundings personnels. Weil wer tut es, wenn nicht wir Christen? Parce que si nous ne le faisons pas, qui d'autre le ferait? Für diejenigen unter uns, die mehr über Pascal sehen und hören wollen, in 2 Wochen bei Fenster für Sonntag bist du zu Gast. Pour ceux qui veulent en savoir plus sur Pascal, elle est à la fenêtre du dimanche dans 15 jours. Marc Wime, du bist in Kanada aufgewachsen. Marc Ouimet, tu as grandi au Canada. 1998 bist du in die Schweiz zurückgekommen. Dein Großvater ist Schweizer. En 1998, tu es revenu en Suisse. Ton grand-père est suisse. Du hast dann in Herisau und in Rapperswil und bei den ZSC Lions als Profi-Eishockey-Spieler gespielt. Tu as joué en tant qu'hockeyeur professionnel à Herisau, à Rapperswil et au ZSC Lions. Doch letzten August in einem Trainingslager in Finnland Mais en août dernier, lors d'un camp en Finlande, hat dich jemand von hinten so stark gefoult und gecheckt, quelqu'un t'a poussé si fort depuis l'arrière dass du in der Folge deinen Beruf an den Nagel hängen musstest. que finalement tu as dû arrêter ton job. Was hat das mit dir gemacht? Was war da geschehen mit dir? Qu'est-ce qui s'était passé avec toi? Ja, es war sicher nicht einfach. C'était pas simple. Es war sehr, sehr tragisch für mich. C'était une situation très très triste. Ich denke, seit meinem 4. Lebensjahr habe ich Eishockey gespielt. Parce que depuis l'âge de 4 ans, je joue du hockey sur glace. Eishockey eigentlich war mein ganzes Leben. Et le hockey sur glace, c'était toute ma vie. Und ja, deshalb brach meine Welt zusammen.
Et pour moi, c'est un monde entier qui s'est brisé. Ja, ich denke, für mich ein Traum ist gestorben. Là, c'est un rêve qui est passé. Ich habe mich gefühlt, wie ein Bein oder ein Arm amputiert geworden wäre. Je me suis ressentie comme si j'avais un bras ou une jambe amputée. Ich habe gemerkt, ja, täglich, es war einfach ein Kampf gegen Sorgen, gegen Angst, gegen Zweifel. Et j'ai remarqué, tous les jours, c'était un combat contre la peur, les doutes, la crainte. Und ich habe gemerkt, einfach, dass die Belastung war sehr, sehr schwer für mich und einfach war ich einfach überwältigt. Et là, j'étais totalement subjuguée, c'était très très difficile pour moi. Wie hat es deine Beziehung zu Gott beeinflusst? Du hast in der Schweiz Jesus kennengelernt. Comment est-ce que cela a influencé ta relation avec Jésus? Tu as appris à le connaître ici en Suisse. Wie hat diese Krise deine Beziehung zu Gott beeinflusst? Comment est-ce que cette crise a influencé ta relation avec Dieu? Ja, nach meinem Unfall Donc après mon accident, war ich sehr über Gott enttäuscht. j'étais vraiment déçue. Ja, hat mich nicht geschützt von dieser grausamen Check. Il ne m'a pas protégée à ce moment-là. Und ich hatte damals sehr viel Gehirnerschütterungssymptome. Et j'avais beaucoup de symptômes à l'époque. Ich habe gebetet und gebetet und gebetet. Et j'ai prié et prié et prié. Ich konnte nicht verstehen, wieso Gott mich nicht geheilt hat. Et je ne pouvais pas comprendre pourquoi Dieu ne voulait pas me guérir. Ich war sehr frustriert und J'étais très frustrée. aber in diesem Moment ich habe mich zu Gott zugewendet. Mais à ce moment-là, je me suis tournée vers Dieu. Und ich denke, in Krisen, wir müssen eine Entscheidung machen. Et je crois qu'en période de crise, nous devons prendre une décision. Wir können uns Gott zuwenden Nous pouvons nous tourner vers Dieu oder wir können uns von Gott abwenden. ou nous pouvons nous détourner de lui. Und ich habe mich ja, Gott zugewendet. Et moi, je me suis tournée vers Dieu. Gott hat dir in dieser Zuwendung ganz spezifische Sachen gezeigt. Et quand tu t'es tourné vers Dieu, il t'a montré des choses très spécifiques. Ja, hat eigentlich 3 verschiedene Themen auf meinem Herz gelegt. Il a placé 3 choses sur mon cœur. Die erste ist, steig aus dem Boot und lauf auf dem Wasser. La première chose, c'était sors de la barque et marche sur l'eau. Das heißt für mich einfach, sei mutig, Jesus ist mit mir. Et ça signifiait pour moi, sois courageux, Jésus est avec moi. Das zweite Thema war einfach, es geht nicht um mich, es geht um Jesus. Le deuxième sujet, c'est il ne s'agit pas de moi, il s'agit de Jésus. Und ich will Jesus erheben und ihm vertrauen in allen Umständen, egal was passiert. Alors nous nous levons pour Jésus et nous lui faisions confiance, quelle que soit la situation. Praise God. Der letzte war einfach, ja, lebt täglich für Jesus und seine Pläne sind immer besser als unsere Pläne. Immer besser. La troisième chose, vis tous les jours avec Jésus et ça ira toujours mieux tous les jours. Han mich verlaufen, han verloren jegliches Ziel. Han nicht mehr gewusst, wo ich stehe, han nicht mehr gewusst, wohin soll's gehen. Plötzlich sind Grenzen durchbrochen und ich han verstanden. You
you calling my name. You've touched my broken heart. Fill it with love and peace and liberty, so we'll never be apart. Jesus, you are my best friend since that you came into my life. Forever be close, yes, side by side. You are my King and guiding light. Jesus, you're the only one I need. Take my hand, my heart, my life, my soul, and make it all complete. Jesus, ich glaube fest an dich. Mit Herz, Verstand, mit Lieb und Seele, du gibst meinem Leben Sinn. Now, in the meantime, I realize the things, that my life is empty without your love. No matter if I had no earthly wings, mit dir ist alles anders. Du bist für mich die beste Wahl. Mit dir habe ich mich verändert und du drehst mich durch jedes Tal. Jesus, ich glaube fest an dich. Mit meinem Herz, Verstand, mit Liebe und Seele. Ja, du gibst meinem Leben Sinn. Jesus, you are the best for me. Oh, you are the only one who can set me free. Faithful, dead, verloren, ich bin jetzt bereit, du folge dir. Ow. Jesus, you're the only one I need. Take my hand, my heart, my life, my soul, and make it all complete. I can say Jesus, ich glaube fest an dich, mein Gott, mit Herz, Verstand, mit Liebe und Seele. Ja, ich folge dir, denn du gibst meinem Leben Sinn. Oh, oh, denn du gibst meinem Leben Sinn. Es ist für mich eine große Freude, dass ich heute in einem Fußballstadion Gottes Wort verkündigen darf. C'est pour moi un grand plaisir de pouvoir annoncer la parole de Dieu aujourd'hui dans un stade de foot. Wie schon gesagt, habe ich während vielen Jahren Fußball gespielt, unter anderem auch in der schweizerischen Damenfußballnationalmannschaft. Et comme on l'a dit, pendant des années, moi aussi j'ai joué au foot et dans l'équipe nationale féminine. Ich hatte damals Bedeutung, Ruhm und Anerkennung im Fußball gesucht, aber nicht gefunden. À l'époque, j'avais cherché dans le foot l'accomplissement, le sens de ma vie et la célébrité, mais je ne les ai pas trouvés. Und heute darf ich hier stehen und bekennen, dass ich in Jesus ein erfülltes Leben haben darf. Et aujourd'hui, je peux me tenir là et reconnaître que j'ai reçu Jésus, que j'ai une vie pleine en Jésus. Denn ich habe mich ganz klar für ihn entschieden und ihn als Herrn und Erlöser in mein Leben aufgenommen. Parce que j'ai clairement décidé d'accepter Jésus et de l'accepter en tant que sauveur dans ma vie. Jesus ist ja für die Sünde und Schuld aller Menschen am Kreuz gestorben. Jésus est mort sur la croix pour les péchés de tous les hommes. Und hat den Preis für unsere Erlösung bezahlt. Et il a payé le prix pour nous. Jesus ist aber nicht nur gekommen, um uns zu erlösen. Mais Jésus n'est pas seulement venu pour nous sauver. Gott sei Dank dafür. Dieu merci. Aber kam auch, um uns ein erfülltes Leben zu geben. Mais il est également venu pour nous donner une vie remplie.
Jesus sagt in Johannes 10, Vers 10, Jésus nous dit dans Jean 10, verset 10, ich aber bin gekommen, moi je suis venu um ihnen Leben zu geben, Leben in ganzer Fülle. pour que les humains aient la vie et l'aient en abondance. Nun, wovon hängt es ab, ob wir ein solch erfülltes Leben haben können? Mais de quoi est-ce que cela dépend que nous ayons la vie en abondance? Dazu möchte ich einen Vers aus Daniel 11, 32 lesen. J'aimerais vous lire un verset de Daniel 11, 32. Hier heißt es, aber die vom Volk, die ihren Gott kennen, werden sich stark erweisen und entsprechend handeln. Et là, nous lisons que tous ceux de son peuple qui connaissent leur Dieu resteront fermes et agiront avec fermeté. Welche Menschen werden sich stark erweisen und handeln? Quelles personnes resteront fermes et agiront avec fermeté? Es heißt hier, diejenigen, die Gott kennen. On lit celles qui connaissent Dieu. Aber es heißt auch, dass nicht alle vom Volk Gott kennen. Mais cela signifie aussi que pas tout le peuple connaît Dieu. Nun, was heißt es, Gott zu kennen? Qu'est-ce que ça signifie connaître Dieu? Heißt das, dass ich möglichst viel über ihn weiß? Est-ce que ça signifie que je dois savoir beaucoup de choses sur lui? Weißt du, du kannst alles von Gott wissen und kennen, aber ihn nicht kennen. Tu sais, tu peux connaître beaucoup de choses sur Dieu, mais ne pas le connaître lui-même. Ich möchte euch ein Beispiel geben. J'aimerais vous donner un exemple. Ich kann alles über Köbi Kuhn, unseren Nazi-Coach der Schweiz, wissen. Je peux tout savoir sur Kobi Kuhn, le coach de notre nation. Aber wenn ich ihm begegnen würde und sagen, hallo Köbi, wie geht's? Mais si je le rencontrais, que je lui disais « Bonjour Kobi, comment ça va ?» Dann würde er mich nur anschauen und sagen, wer bist du? Ich kenne dich nicht. Il me regarderait et me dirait simplement « Qui es-tu? Je ne te connais pas. Und ich könnte ihm sagen, aber ich habe doch alle Heimspiele von dir gesehen. » Mais je pourrais lui dire « Mais j'ai vu tous les matchs à domicile que tu as dirigés. Ich habe jede Woche in der Zeitung von dir gelesen. J'ai lu tous les articles toutes les semaines dans les journaux. » Aber er würde sagen, ich kenne dich nicht. Mais il me dirait « Je ne te connais pas. » Seht, genauso können wir alles über Gott wissen und ihn nicht kennen. Vous voyez, nous pouvons tout savoir de Dieu et ne pas le connaître. Es geht eben nicht darum, dass wir möglichst viel von ihm wissen, sondern dass wir in einer persönlichen Beziehung mit Gott leben. Ça ne signifie pas simplement connaître un maximum de Dieu, mais nous devons vivre une relation personnelle avec lui. Denn wir lernen jemanden erst kennen, wenn wir Gemeinschaft mit ihm haben. Nous ne connaissons quelqu'un que lorsque nous avons une communion avec lui. Und weißt du, genau dazu hat Gott uns berufen. Et c'est exactement pour cela que Dieu nous a appelés. Gott will in Gemeinschaft mit uns leben. Dieu veut vivre avec nous en communion. Er will, dass wir in einer tiefen, innigen, ja leidenschaftlichen Beziehung mit ihm stehen. Il veut que nous soyons dans une relation profonde, passionnée avec lui. Warum gibt es so viele Christen, die kraft- und wirkungslos leben? Pourquoi est-ce qu'il y a tant de chrétiens qui vivent une vie sans force et sans effet? Es ist deshalb, weil sie nicht in dieser Beziehung, in dieser Gemeinschaft mit Gott stehen. C'est parce qu'ils ne vivent pas dans cette relation, dans cette communion avec Dieu. Frage, hast du ein unstillbares Verlangen nach Gott? Question, as-tu le désir insatiable de connaître Dieu? Oder suchst du ihn nur dann, wenn du Hilfe benötigst? Ou est-ce que tu le cherches seulement quand tu as besoin d'aide? Wie können wir Gott wirklich kennenlernen? Comment pouvons-nous vraiment apprendre à connaître Dieu? Nur indem wir viel Zeit mit ihm verbringen. Uniquement en passant beaucoup de temps avec lui. Ihn suchen im Wort und im Gebet. En le cherchant dans la parole et la prière. Und denk immer daran, Et n'oublie pas, Gott sehnt sich nach dir. Dieu te cherche. Er liebt dich. Il t'aime. Und er will sich dir offenbaren. Et il veut se révéler à toi. Und seht, wenn wir Gott kennen, Et voyez-vous, si nous connaissons Dieu, dann werden wir stark sein. alors nous serons forts. Durch die Erkenntnis Gottes werden wir innerlich stark. En reconnaissant Dieu, en connaissant Dieu, nous serons affermis en nous-mêmes. Und je besser wir ihn kennen, umso stärker und mutiger werden wir. Et mieux nous connaissons Dieu, plus nous serons forts et courageux. Seht, der Feind versucht alles, um uns zu entmutigen. Voyez-vous, l'ennemi fait tout pour nous décourager. Er will dir sagen, wer bist denn du schon? Il veut te dire, mais qui es-tu, toi? Was willst du? Qu'est-ce que tu veux? Aber wenn du Gott kennst, Mais si tu connais Dieu, dann wirst du dich nicht aufhalten lassen, alors tu ne te laisseras pas arrêter. sondern einen Schritt weitergehen. Mais tu feras un pas de plus. Du wirst nicht nur stark sein, sondern du wirst auch handeln. Tu ne seras pas seulement fort, mais tu agiras aussi. Was heißt das? Qu'est-ce que ça veut Du dire? wirst kühn sein.
Tu feras preuve d'héroïsme, Gerade dann, wenn es darum geht, Licht zu sein in dieser Welt. surtout lorsqu'il s'agira d'être une lumière dans le monde, Wenn es darum geht, das Evangelium zu bezeugen in unserem Land. lorsqu'il s'agira de témoigner l'évangile dans notre pays. Das beste Beispiel dazu ist David. Le meilleur exemple, c'est David. Als das Volk Israel in einer unmöglichen Lage war Alors que le peuple d'Israël était dans une situation impossible und einem unüberwindbaren Feind gegenüberstand. et qu'il faisait face à un ennemi invincible, Goliath. Goliath. Was tat David? Qu'a fait David? Ließ er sich einschüchtern wie das Volk? Est-ce qu'il s'est laissé intimider comme le peuple? War er von Goliath beeindruckt? Est-ce qu'il a été paralysé par Goliath? Nein, er sagte, wer ist dieser unbeschnittene Philister? Il a dit, quel est ce Philistin, cet Was incirconcis? war es, das David so stark machte und ihm den Sieg brachte? Qu'est-ce qui a rendu David si fort et qui lui a valu la victoire? Waren es seine Gaben? Est-ce que c'était ses talents? War es seine Körpergröße? Est-ce que c'était sa grandeur Sein physique? Aussehen? Son aspect? Oder sein Alter? Son âge? Nein, es war einzig und allein, weil David seinen Gott kannte. Non, c'était uniquement parce que David connaissait son Dieu. Deshalb war er mutig und kühn und handelte. C'est pourquoi il a été téméraire et il a agi. David war von Gott mehr beeindruckt wie von allem anderen. David était plus impressionné par Dieu que par n'importe quoi d'autre. Wovon bist du beeindruckt? Par quoi es-tu impressionné? Kennst du Gott? Est-ce que tu connais Dieu? Kennst du Jesus? Est-ce que tu connais Jésus? Ich meine nicht, weißt du viel über ihn? Je veux pas dire est-ce que tu sais beaucoup de choses sur Ich lui. meine auch nicht, gehst du ab und zu in die Kirche? Et je veux pas dire est-ce que tu vas de temps en temps à l'église. Sondern was ich meine ist, hast du Jesus Christus schon in dein Leben aufgenommen? Mais ce que je veux dire, est-ce que tu as déjà accepté Jésus-Christ dans ta vie? Hast du dich ganz klar für ihn entschieden? Est-ce que tu as pris cette décision claire en sa faveur? Und wenn du das getan hast, Et si tu l'as fait, lebst du in dieser tiefen, innigen Beziehung mit ihm? est-ce que tu vis dans cette intimité avec lui? Seht, wir haben einen Auftrag in unserem Land. Vous voyez, nous avons une mission dans notre pays. Wir dürfen in der heutigen Zeit Jesus Christus bekannt machen. Nous pouvons aujourd'hui faire connaître Jésus-Christ. Aber wie können wir jemanden bekannt machen, den wir nicht kennen? Mais comment est-ce que nous pouvons faire connaître quelqu'un que nous ne connaissons pas? Darf ich uns ermutigen, Est-ce que je peux nous encourager dass wir nicht nur zum Volk gehören, à ne pas simplement appartenir au peuple, sondern zu denen vom Volk, die ihren Gott kennen? mais à faire partir de ceux du peuple qui connaissent leur Dieu? Dann und nur dann werden wir stark sein. Et c'est à ce moment-là seulement que nous serons forts Und wir werden das Evangelium mutig weitergeben. et que nous pourrons transmettre l'évangile avec force. Dein Leben zählt. C'est ta vie qui compte. Amen. Amen. Jesus ist gut, genial und einfach der Größte. Ich bin total begeistert von ihm. Er ist das A und O meines Lebens. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass er uns gerne hilft, wenn wir ihm total vertrauen. Jésus est le constructeur de ma famille. J'ai tout perdu. Divorce, difficultés au travail, le vide s'est installé en moi. J'ai rencontré des personnes qui ont aimé Dieu, qui aiment Dieu. Et là, après avoir choisi comme repère la Bible, ma vie, peu à peu, s'est transformée. Aujourd'hui, je suis remarié. J'ai 5 enfants magnifiques, merveilleux. Au lieu de la dépression, j'ai la joie et la reconnaissance. Gesù è il mio Salvatore e lo ringrazio perché ha perdonato tutti i miei peccati. Gesù ha dato un senso alla mia vita, mi ha dato la pace interiore, so che mi ama e ogni giorno sperimento come la sua parola è vera, è vivente. Con Gesù posso affrontare ogni prova con coraggio perché Lui ha promesso che tutte le cose cooperano al mio bene. Gesù è svantavant 15 ans mes salvador, mes signore, mes rai. El m'ha deliberat de mes passats, de mes puchats, el m'ha deliberat d'oppression
e da depressione, e ne rovà Gesù da vivere in mai e da implinir col Spirito Santo. Scon alle loro culatras mai e poche ore più tardi ne sentì il frutto del Spirito Santo, ci sono amor, pace ed allegrezza. Jesus hat meinem Leben eine neue Richtung gegeben. Vergebung statt Verurteilung, Heilung statt Zerstörung, Berufung statt Ablehnung, Beauftragung statt Orientierungslosigkeit, Sendung statt Stagnation. Als Diakonisse darf ich die verändernde Kraft des Evangeliums bezeugen. In Wort und Werk und allem Wesen sei Jesus und sonst nichts zu lesen. Gesù è fedele, mi ha cambiato la vita, mi ha stabilizzato. Prima di incontrarlo vivevo alti e bassi come tutti. Ora, quando le difficoltà della vita mi assalgono, so su chi posso contare. Mi rivolgo a lui. Prima erano i sentimenti a prevalere, adesso è la fiducia e la fede in Gesù. Jesus hat mich gern, so wie ich bin. Er hat einen guten Plan für mein Leben und möchte mich brauchen. Dafür bin ich sehr dankbar. Er ist auch da, egal wie es mir geht und auch wenn ich schlechte Laune habe. Jesus ist konkret in mein Leben eingetreten, als ich vor 31 Jahren Menschen kennenlernte, die das Evangelium leben. Ich entdeckte, dass Gott Liebe ist und wollte darauf durch meine Liebe eine Antwort geben. Seither hat für mich ein göttliches Abenteuer begonnen. Heute kann ich sagen, mein bester Freund ist Jesus. Gesù ha avviat avendo imperanza mia söls. El dice, tu est mia. El non smette me da pisserer per me. C'è per un confort. El am ama, usce cuccia sun, con tuot mias spails. Tres mia decisiun per Gesù se, c'è zieva via mort, de una vita eterna con el. Amen. Jesus ist mein bester Freund seit 40 Jahren. Als Theologin habe ich alles versucht, um ihm zu zeigen, das kann nicht sein. Ich habe unzählige Liebhaber neben ihm gehabt. Ehrgeiz, es allen recht machen, Intellekt, Anerkennung und die Arbeit. Jesus ist mir immer treu geblieben. Dafür möchte ich ihn ewig lieben. Jésus est mon sauveur. Il m'a sauvé la vie par un miracle en me protégeant lors d'un accident de tracteur agricole. Pendant le temps de réhabilitation, j'ai redécouvert la vie avec Jésus, pour laquelle je m'étais décidé à l'âge de 13 ans. Jésus m'a gardé de la mort, mais aussi d'une vie morte. Merci, Seigneur. Jesus, hat vor einem Jahr krass in mein Leben eingegriffen, wo ich mich selber verschissen wollte. Ich bin immer mehr in die Techno-Szene eingerutscht und dann immer mehr regelmäßig, immer härtere Drogen konsumiert. Mit der Zeit ist ein riesiger Schuldenberg angewachsen und ich bin Tag für Tag depressiver geworden. Seit ich Gott kennengelernt habe, durfte ich erleben, wenn er mich frei gemacht hat von Drogen und von Depressionen. Juhu, geben wir Jesus einen riesen Applaus.
They right here. Check it. Here they go. No more lonely nights. Wondering when it's gonna be alright. I'm more than a conqueror, and all my battles he's gonna fight. Ain't nobody stopping me, and ain't nobody blocking me. No more turning back, because I got the victory. You see, it's time to, 'cause I've been here. My life has no longer. Today's tomorrow's. I got to, 'cause it's time to. Check it, moving on. Lift your hands up, say what, yo, I'm gone. No, feel me, won't be long. Got my backpack to do, yo, it's on. Hey, people, don't you quit. Give him praise, yo, tell me who you with. Yo, check it, I'm moving on. Lift your hands up, say what, yo, I'm gone. Now what's up with that? Let's get back on track, straight to the rainbow. You gotta know that God is always by your side. You're feeling down, look around, just enjoy your life. Jump, jump, jump. Don't it make you wanna move, move, move? Throw your hands to the roof, throw your hands to the roof. Can you feel the joy? Don't it make you wanna jump, jump, jump? Don't it make you wanna move, move, move? Throw your hands to the roof. Don't make you wanna move. Don't make you wanna jump, jump. Come together to lift His praises tonight, and when we do, and know we're doing right, don't make no difference where we're coming from.
from a place of ultimate love and perfection. To a world in search of peace and unity. There is one who stands in the gap. Gospel world, setting it up for the man upstairs. Gospel world, Goose, yeah. Praise the Lord with your feet. Come on! Praise him, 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 praise him. Praise the Lord with your feet. Rewind. Addicted to Jesus. A to J.
Neem ich Flügel vom Morgen und Lieber müsstest mich, so würde ich deine Nacht um mich haben. Sag mir Texten ist wieder und Nacht statt Licht
Bienvenue Jean-Claude. Herzlich willkommen, Jean-Claude Chablot. Jean-Claude, depuis que je te connais, je vois que ton amour pour Dieu t'amène à aimer les autres de plus en plus, et en particulier le gouvernement, les gens dans le gouvernement et les parlementaires. Jean-Claude, seit ich dich kenne, merke ich, dass dein Herz mehr und mehr für Gott schlägt und sich auch mehr öffnet für andere Menschen, gerade für jene, die politische Verantwortung tragen im Parlament. Je me suis réjouie pour ce que tu allais partager avec nous. Ich freue mich auf das, was du mit uns teilst. Tu as été évangéliste, responsable de jeunesse et enseignant, pasteur à Genève, en Valais et à Lausanne. Du bist Evangelist gewesen, für Jugendliche verantwortlich, Pfarrer in Genf, im Waadtland, im Wallis. À l'approche de la retraite, te voilà engagé dans une nouvelle mission au Palais fédéral. Quelle est donc cette mission et comment as-tu su que cela était la volonté de Dieu pour toi? Und jetzt kurz bevor du ins Pensionsalter eintrittst, hast du eine neue Aufgabe übernommen. Wie bist du dazu gekommen? Wie hast du gewusst, dass das der Wille Gottes für dich ist? C'est avec une grande joie que je partage ce qu'il y a dans mon cœur. Ce que je fais maintenant, c'est d'être un intercesseur au Palais fédéral. Mit großer Freude teile ich das, was mir auf dem Herzen ist. Was ich jetzt mache, ist Folgendes. Ich bin Fürbitter im Bundeshaus. Dans la presse, ils ont dit que j'étais lobbyiste pour Jésus. In der Presse wurde ich als Lobbyist für Jesus bezeichnet. Je suis au Palais fédéral et je prie pour le gouvernement et les parlementaires. Ich bin im Bundeshaus und bete für unsere Regierung und für die Parlamentarier. Je suis là pour eux. Ich bin da für sie. Je suis disponible, je cherche à être un ami pour eux. Ich stehe ihnen zur Verfügung und ich setze mich dafür ein Freund für sie zu sein. Et je cherche aussi à leur présenter Jésus-Christ comme mon sauveur et mon Seigneur. Und mir liegt auch daran, ihnen Jesus Christus als mein Herr und Heiland aufzuzeigen. Sans nous donner aucun nom, y a-t-il des ministres ou des parlementaires qui cherchent Dieu? Ohne Namen zu nennen, kannst du denn sagen, gibt es Leute aus dem Bundesrat, gibt es Leute im Parlament, die Gott suchen? Oui, il y en a qui cherchent Dieu. Ja, es gibt solche, die Gott suchen. Quand il y a eu l'attentat dans le canton de Zug, erinnert ihr euch an das Attentat in Zug? Il y a une dame qui est sortie de la salle du Conseil national. Da ist eine Frau aus dem Nationalratssaal herausgekommen. Et elle a dit, il est où le grand blond qui prie tout le temps? Sie ist herausgekommen und hat gefragt, wo ist der lange Blonde, der die ganze Zeit betet? Elle voulait que je prie avec elle. Sie wollte, dass ich mit ihr bete. L'un des derniers conseillers, non, un des derniers présidents de la Confédération, einer der früheren Bundespräsidenten, est venu vers moi et m'a dit, ist auf mich zugekommen und hat mir gesagt, prie pour ce parlementaire qui a un cancer dans la tête. Bitte für diesen Parlamentarier, der einen Hirntumor hat. Et depuis, sa santé est tellement meilleure. Und seither hat sich seine Gesundheit merklich verbessert. Et il y a quelques jours, j'étais dans la cafétéria du Palais fédéral. Vor einigen Tagen war ich in der Cafeteria im Bundeshaus. Et une dame est venue vers moi pour discuter. Eine Frau ist zu mir gekommen und hat mit mir diskutiert. Elle m'a dit, est-ce qu'on peut prier ensemble? Und dann hat sie mich gefragt, können wir miteinander beten? Sans fermer les yeux, aber ohne die Augen zu schließen, sans joindre les mains, ohne die Hände zu falten, mais simplement comme si nous parlions. Aber einfach so, wie wenn wir beide miteinander sprechen würden. Et c'est comme ça que nous avons parlé avec Dieu ensemble. Und genau so haben wir miteinander mit Gott geredet. Et qu'elle a pu poser son fardeau. Und sie konnte ihre Last ablegen. Oui, il y a de nombreuses personnes ouvertes à la prière au Palais fédéral. Ja, es gibt zahlreiche Leute, die offen sind für das Gebet im Bundeshaus. Gott allein die Ehre. Jean-Claude, es-tu seul ou en équipe? Jean-Claude, arbeitest du alleine oder hast du ein Team?
Il y a 2 autres intercesseurs qui viennent aussi au Palais fédéral. Es gibt 2 andere Fürbitter, die auch im Bundeshaus tätig sind. Beat Christen, qui est le premier qui a été. Beat Christen, der dies als erster angefangen hat. Et aussi Maria Wies. Und auch Maria Wies. Et nous nous retrouvons aussi pour prier à l'intérieur même du Palais fédéral pour le pays. Zu dritt treffen wir uns im Bundeshaus, um für das Land zu beten. J'ai rencontré Beat Christen dans le Palais fédéral. Ich bin Beat Christen im Bundeshaus begegnet. Il m'a raconté ce qu'il faisait. Und er hat mir erzählt, was seine Aufgabe ist. En 20 secondes, j'ai su que c'était ça mon travail. Und innerhalb von 20 Sekunden war mir klar, das ist deine Aufgabe. Où habites-tu aujourd'hui? Wo wohnst du heute? Je suis retourné avec ma femme Heidi à Viona, en Valais. Mit meiner Frau Heidi bin ich zurückgekehrt ins Wallis, nach Viona. Et j'ai porté avec joie le drapeau de la commune de Viona tout à l'heure. Und am Morgen habe ich mit großer Freude die Fahne von Viona selber ins Stadion getragen. Mais quand il y a une session à Berne, au Palais fédéral, Aber wenn eine Session im Bundeshaus läuft, j'habite dans une caravane que nous avons achetée, dann wohne ich in einem Wohnwagen, afin d'être tout près d'eux, damit ich ganz nahe bei den et Parlamentariern de bin pouvoir chaque jour aller prier pour eux. und jeden Tag im Bundeshaus sein kann und für sie beten kann. On ne peut pas prier pour quelqu'un qu'on n'aime pas. Man kann nicht für jemanden beten, den man nicht kennt. Et autrefois, j'ai beaucoup critiqué les gens de la politique. Und früher habe ich die Politiker sehr oft hart kritisiert. Mais maintenant, je les aime de tout mon cœur. Aber jetzt liebe ich sie von ganzem Herzen. Je ne peux pas vous dire combien je les aime. Ich kann euch das gar nicht ausdrücken, wie sehr ich sie liebe. Ici, je me sens très bien. Da fühle ich mich durchaus wohl in dieser Runde. C'est la maison de Dieu aujourd'hui ici. Heute ist hier das Haus Gottes. Mais demain, après-midi, Aber morgen Nachmittag je vais retrouver les parlementaires et les ministres au Palais fédéral. werde ich die Parlamentarier und die Bundesräte im Bundeshaus treffen. Et tu leur apporteras notre bénédiction. À nous tous ici. Und dann bring ihnen unsere herzlichen Grüße mit. Partage-nous brièvement le feu qui brûle sur ton cœur. Teile doch das Feuer mit uns, das auf deinem Herzen brennt. J'aimerais que la Suisse rentre dans sa vocation parmi toutes les nations. Ich möchte, dass die Schweiz in ihre Berufung hineinkommt, mitten im Konzert aller Völker. J'aimerais une fois dans l'histoire que la Suisse devienne vraiment chrétienne. Ich möchte, dass wenigstens einmal in der Geschichte die Schweiz wirklich christlich wird. J'aimerais que nos églises arrêtent de penser que la politique, c'est quelque chose qui n'est pas propre. Ich möchte, dass unsere Kirchen und Gemeinden aufhören zu denken, die Politik sei ein Drecksgeschäft. Et qu'il y ait de plus en plus parmi les gens de la politique, au Palais fédéral aussi, des chrétiens authentiques. Und ich wünsche mir, dass mehr und mehr authentische Christen auch im Bundeshaus in der Politik tätig sind. J'aimerais que la grande famille évangélique se lève pour Jésus. Ich möchte, dass die große evangelische Familie für Jesus aufsteht. Et qu'elle prépare des hommes et des femmes pour la politique. Und dass diese Familie Menschen für die Politik zurüstet. Et puis j'aimerais aussi apporter au Palais fédéral une espérance pour l'avenir. Und ich möchte im Bundeshaus auch eine Hoffnung für die Zukunft bringen. Je crois dans un monde meilleur. Ich glaube an eine bessere Welt. Avec Jésus. Mit Jesus. Mieux que meilleur, un monde nouveau. Eine Welt, die besser ist als besser, eine neue Welt. Et aussi dans le monde de la politique. Und zwar auch im Bereich der Politik. Je te remercie beaucoup, Jean-Claude. Danke vielmals, Jean-Claude. Que Dieu te garde. Gott bewahre dich und stärke dich. Merci. Ah oui, excuse-moi. J'invite maintenant Jean-Claude à prier pour les hommes politiques, pour le gouvernement de notre pays. C'est seulement en français. Seulement en français. Claude Schablo wird jetzt beten und das Gebet bleibt nicht übersetzt. Wir erheben uns für das Gebet. Merci Seigneur pour la Suisse. Merci parce que tu as voulu la Suisse parmi les nations. Veuille bénir puissamment le gouvernement de notre pays, le Parlement à Berne, Conseil national qui représente le peuple,
et le Conseil des États qui représente les cantons, qu'ils conduisent le pays avec la crainte de Dieu, avec l'amour et le respect du prochain, avec le sens de la justice, avec l'aspiration à la paix, celle que tu donnes, toi Jésus, le prince de la paix. C'est toi qui nous as réunis aujourd'hui, mais tu nous appelles à prier demain et après-demain et tous les temps qui viennent pour notre pays et pour son gouvernement. Nous bénissons au nom de Dieu toutes nos autorités. Nous aimons la Suisse, semblablement à l'amour pour soi-même. Nous allons être capables d'aimer aussi les étrangers, comme tu nous le demandes, Seigneur, en mettant ton amour dans notre cœur, afin de transformer le pays. Seigneur, mets ta main sur tous ceux qui ont des postes de responsabilité. Pour que cela soit, réveille, Seigneur, toutes nos églises, les communautés, les paroisses, les œuvres évangéliques et réformées. Donne-nous pour toi et pour le pays un amour, une foi et une espérance. Wir segnen das Bundeshaus im Namen Jesu. Wir segnen die Regierung, den Parlament, alle diejenigen, die regieren uns. Wir segnen diese Leute im Namen Jesu. Amen. Ich habe gehört, dass ich der jüngste Redner bin hier am Christustag. J'ai entendu dire que j'étais l'orateur le plus jeune du jour du Christ aujourd'hui. Und ich werde die Gelegenheit nutzen, am Anfang etwas von meinem Herz zu teilen. Et j'aimerais profiter de l'occasion pour partager quelque chose que j'ai sur le cœur. Ich vertrete hier nicht eine Jugend. Je ne représente ici pas une jeunesse. Ich bin hier nie vom Jugendparlament für christliche Szenen. Je ne suis pas du Parlement de jeunesse de la scène chrétienne. Sondern ich glaube, dass das Reich Gottes nicht besteht aus der Kategorie alt und jung. Je ne crois pas que la chrétienté consiste en des catégories jeunes et vieux. Sondern ich glaube, dass das Reich Gottes besteht aus Menschen, die Jesus gerne haben. Mais je crois que le royaume de Dieu est composé de personnes qui aiment Jésus-Christ. Aber ich werde in diesem Moment die Gelegenheit nutzen. Et j'aimerais maintenant utiliser cette occasion. All diesen Generationen vor uns. Pour toutes ces générations qui nous ont précédés. Von Herzen Merci zu sagen. De dire un merci du fond du cœur. Ich danke euch für eure Treue, für eure Hingabe. Je vous remercie pour votre fidélité, pour votre engagement. Und für mich ist es klar, ich werde nicht ohne euch laufen. Pour moi, c'est clair, je n'ai pas envie d'aller de l'avant sans vous. Das Reich Gottes in seiner Kraft wird unsere Nation nur dann anbrechen. Et le royaume de Dieu, dans toute sa puissance, toute sa force, ne va toucher notre nation seulement wenn wir zusammen die Fackeln von Jesus nehmen. Si nous prenons ensemble ce flambeau de Jésus-Christ. Und ich habe mich mit meinem persönlichen Leben verpflichtet. Et moi, je me suis personnellement engagé. Nie mehr zu laufen ohne die älteren Generationen. Ne plus jamais marcher sans les générations qui nous ont précédés. Und ich werde hier stehen und euch Merci sagen. J'aimerais me tenir ici et vous dire merci. Und sagen, euer Lauf ist noch nicht vorbei. Et vous dire, votre marche n'est pas encore terminée. Wir brauchen euch. Nous avons besoin de vous. Und wir lieben euch. Et nous vous aimons. Und ich werde mich hier entschuldigen. Et j'aimerais ici aussi demander pardon. Und bitte, dass ihr uns vergebt. Et vous demander de pouvoir nous pardonner. Dort, wo wir manchmal so arrogant gewirkt und gehandelt haben. À ceux qui parfois ont agi avec tellement d'arrogance ou qui ont été ressentis comme arrogants. Dort, wo wir jungen Gemeinden mit uns kommt das Reich Gottes. C'est là où nous on pensait que les jeunes, où on disait, mais avec nous le royaume de Dieu est en train de venir. Dort, wo wir jungen Gemeinden, wir erfinden die Radikalität. C'est là où nous les jeunes, on pensait qu'on inventait la radicalité. Wir erfinden gar nichts. On n'invente rien du tout. Sondern wir nehmen mit euch die Fackeln. Mais on prend avec vous ce flambeau. Merci, dass ihr uns vergebt. Merci pour votre pardon.
Ich werde jetzt auch noch ein paar Gedanken zu dem Thema Licht in der Finsternis mit euch teilen. J'aimerais donner maintenant quelques pensées par rapport au fait que la lumière de Christ doit prendre place dans les ténèbres du monde. Es war vor ein paar Tagen, wo unsere Tochter die Flavia, unser 6-jährige Mädchen, mit leuchtenden Augen zu uns ist gekommen. Il y a quelques jours, notre fille Flavia, qui a 6 ans, est venue vers nous avec des yeux tout pétillants. Und sie hat gesagt, Mutti und Tati, weißt du, was Jesus mir gesagt hat? Il est venu vers nous et elle a dit, mais papa, maman, tu sais ce que Jésus m'a dit? Jesus hat mir gesagt, ich sage sein Eigentum. Jésus m'a dit que j'étais sa propriété. Und ich habe gemerkt, in diesem Mädchen hat etwas explodiert. Et j'ai remarqué que dans cette fille, il y a quelque chose qui a explosé. Etwas explodiert von dieser Liebe, von dieser Leidenschaft zu ihrem Gott. Il y a quelque chose qui a explosé de cet amour pour son Dieu, pour son ami. Wenn ich vor diesem Tag sie gefragt hätte, Flavia, bist du das Eigentum von Jesus? Si avant ce jour-là, j'avais posé la question à Flavia, mais es-tu la propriété de Jésus? Sie hätte klar gesagt, ja natürlich. Elle aurait clairement dit, mais oui, bien sûr. Weil sie immer uns Eltern gehört, dass wir das über ihr ausgesprochen haben. Parce qu'elle nous a toujours entendu, nous les parents, prier cela pour elle. Aber es ist ein Unterschied zwischen dem, dass wir es wissen, und zwischen dem, dass es wirklich hineinbricht in unser Herz. Mais c'est une différence de savoir que nous le savons, mais où le moment aussi où ça rentre pleinement dans notre vie. Und ich habe mich persönlich entdeckt, ich bin oft ein Christ, der etwas weiss. Et je me suis découvert moi-même, je suis un chrétien qui souvent sait des choses, aber es nicht wirklich glaubt. Mais ne les croit plus vraiment. Ich denke, der Zacharias ist ein gutes Beispiel. Je crois que Zacharie est un très bon exemple pour nous. Im Lukas 1 lesen wir seine Geschichte. Dans Luc 1, on peut lire son histoire. Er war ein leidenschaftlicher Mann. C'est un homme passionné pour Dieu. Er hat über Jahre gekämpft dafür im Gebet, dass seine Frau ein Kind bekommt. Pendant des années, il s'est battu avec sa femme pour qu'elle puisse avoir un enfant. Sein Umfeld war begeistert von seinem Enthusiasmus. Et tout son entourage était épaté par son enthousiasme. Er war begeistert von seiner Treue, von seiner Leidenschaft. Était enthousiasmé par sa fidélité et par sa passion. Und dann kommt der Tag, wo der Engel vor ihm steht. Et puis là, il y a ce jour qui arrive où l'ange est devant lui. Und der Engel fragt und sagt ihm, Zacharias, deine Gebete sind erhört worden. Et l'ange dit, Zacharie, tes prières ont été entendues. Du wirst Vater werden. Tu vas devenir père. Aber in diesem Augenblick, mais à cet instant-là, offenbart sich das echte Herz von Zacharias. On découvre le vrai cœur de Zacharie. Und glaubt es nicht. Et il ne le croit pas. Und ich entdecke in meinem Leben genau das Gleiche. Et je découvre la même chose dans ma vie. Ich produziere viel christliche Sachen. Je produis beaucoup de choses, des choses chrétiennes. Menschen um mich herum sagen, ich sei leidenschaftlich. Des gens autour de moi disent que je suis quelqu'un de passionné. Ich habe Disziplin und sei treu. J'ai de la discipline et que je suis fidèle. Aber Leute, das Entscheidende ist, dass wir nicht Disziplin und Treue haben. Mais l'essentiel, chers amis, c'est pas que nous ayons une discipline et une fidélité. Sondern das Entscheidende ist, dass wir dem Gott glauben. Mais l'essentiel, c'est que nous croyons en ce Dieu. Dass wir das glauben, was wir beten. Que nous croyons ce que nous prions. Der Zacharias hat es nicht geglaubt. Zacharie ne le croyait plus. Und ist stumm geworden. Et il est devenu muet. Und ist das nicht ein Bild auf uns als Christen in dieser Nation? Mais est-ce que c'est pas aussi une image justement pour nous, les chrétiens dans cette nation? Wir sind stumm geworden. On est devenu muet. Wenn wir uns fragen, glaubt ihr? Si on nous demandait, mais est-ce que vous croyez? Dass Jesus Christus unsere Nation verändern kann. Que Jésus-Christ peut changer notre nation? Würden wir sagen, ja natürlich, Louis bete ja dafür. On dirait, mais oui, bien sûr, mais on prie pour ça. Aber glauben wir es wirklich? Mais est-ce qu'on le croit vraiment? Glauben wir wirklich, dass in unserer Nation nochmal Aufbruch kommen kann? Est-ce qu'on croit vraiment que dans notre nation, il peut encore se passer quelque chose de fort? Und glauben wir vor allem, dass der Jesus in uns mit seiner ganzen Kraft lebt? Est-ce qu'on croit vraiment surtout que Jésus vit en nous avec toute sa puissance? Glauben wir die Wahrheit aus 1. Petrus 2,9? Est-ce qu'on croit cette prière de 1 Pierre 2,9? Ihr aber seid das von Gott auserwählte Volk. Mais vous êtes ce peuple choisi de Dieu. Seine königlichen Priester, Menschen, die ihm gehorchen und sein Eigentum sind. Deshalb sollt ihr die großen Taten Gottes verkündigen, der euch aus der Finsternis befreit und in sein wunderbares Licht geführt hat. Mais vous êtes un peuple choisi, les prêtres du roi, la nation sainte, le peuple qui appartient à Dieu. Il vous a appelé à passer de l'obscurité à sa merveilleuse lumière, afin que vous proclamiez ses œuvres magnifiques. Ich glaube, wir sind stumm geworden, weil wir das nicht mehr glauben. Je crois que nous sommes devenus muets parce que nous ne croyons plus à cela. Wir glauben nicht mehr das, was wir eigentlich sind. On ne croit plus ce que nous sommes réellement. Ich rede zu mir. Je me parle à moi aussi. Ich handle oft noch so. J'agis encore de bonne manière. Aber glaube ich es wirklich? Mais est-ce que je le crois vraiment? Und meine Sehnsucht heute ist das. Et mon désir aujourd'hui, c'est cela. Dass wir dem Jesus wieder den Glauben schenken. Que nous puissions redonner cette foi en Jésus-Christ. Dem Jesus in uns. Ce Jésus en nous. Dass wir unseren Glauben nicht basieren auf unseren Erfahrungen. Que l'on ne base pas notre foi sur nos expériences personnelles. Schaut, ich bin begeistert von jeglichem Evangelisten im Handwerk, das Gott wieder zurückgegeben.
Sachez-le, je suis enthousiasmé par toute œuvre d'évangélisation où il y a eu du fruit. Aber unser Land wird nicht erreicht durch evangelistische Handwerk. Mais notre nation ne va pas être touchée par des œuvres d'évangélisation. Unser Land wird nicht erreicht durch Methoden. Notre pays ne va pas être touché par des méthodes. Sondern unser Land wird erreicht von Menschen, die wieder glauben, dass Jesus in ihnen ist. Mais notre pays va de nouveau être touché par des hommes et des femmes qui croient que Jésus habite en eux. Von Menschen, die nicht mehr bauen auf ihre eigene Stärke. Des hommes et des femmes qui ne bâtissent plus sur leur propre force, Sondern die wieder bauen auf den Jesus. mais qui bâtissent sur ce Jésus. Schaut, ich glaube nicht, dass es schwierig ist, unsere Nation mit dem Evangelium zu erreichen. Vous voyez, je ne crois pas que ce soit difficile d'amener des gens à Christ de notre nation. Aber die grosse Schwierigkeit ist die, Mais la grande difficulté, c'est celle-là, dass wir persönlich das nicht mehr glauben. c'est que tout simplement, on n'y croit plus nous-mêmes. Die Schwierigkeit ist die, dass wir unseren Glauben auf unsere Erfahrungen aufgebaut haben. La difficulté, c'est que nous bâtissons, nous appuyons notre foi sur les expériences que nous avons faites Und nicht mehr auf der Wahrheit vom Wort Gottes. et plus sur la vérité de la parole de Dieu. Für mich persönlich bedeutet das Folgendes. Pour moi, personnellement, cela signifie cela. Ich werde meine Knie wieder beugen vor dem Gott, der alle Macht hat im Himmel und auf Erden. J'aimerais tout à nouveau plier mes genoux devant ce Dieu qui a toute la puissance sur la terre et au-delà. Und ich werde dem Gott wieder glauben. Et j'aimerais de nouveau croire en ce Dieu. Und ich will Buße tun für alle Unglauben. Et je veux me repentir pour toute forme d'incrédulité. Zweitens, ich werde dem Gott tagtäglich Merci sagen für das, was er ist in mir. Deuxièmement, j'aimerais dire quotidiennement merci à ce Dieu, à ce qu'il est en moi. Jeden Morgen, wenn ich aufstehe, fange ich an und danke ihm mal eine ganz lange Zeit. Tous les matins, quand je me lève, je remercie le Seigneur pendant un bon moment Für das, was er in mir da hat. pour ce qu'il a fait en moi. Und durch das wachsen meine Wurzeln zu ihm wieder zu suchen. Et à cause de cela, mes racines grandissent et vont profondément en lui. Und wenn das passiert, Et quand cela se produit, dann fangen wir wieder an leben und reden, was wir und wer wir eigentlich sind in dieser Nation. et si cela se produit, alors nous allons de nouveau commencer à vivre et à parler à nouveau selon ce que nous sommes et selon qui nous sommes vraiment par rapport à lui. Wir sind Salz und Licht. Nous sommes le lumière et la sel. Le Und lumière et le sel. ich will zurückkehren zu dem, dass ich das glaube. Et moi, j'aimerais retourner à cela, qu'on puisse le croire. Und meine Sehnsucht für heute ist das. Et ça, c'est ma passion pour aujourd'hui. Wenn Gott 40'000 Menschen berührt, Si Dieu touche aujourd'hui 40 000 personnes, wenn es Gott gelingt, unser Herz heute an diesem Tag zu berühren, si Dieu réussit aujourd'hui à toucher nos cœurs, dass wir dem Gott wieder glauben, qu'on croie de nouveau dans ce Dieu, dass er alle Macht hat, qu'il a toute la puissance, dann wird unsere Nation alors notre nation, nicht so bleiben, wie sie jetzt ist. elle ne pourra pas rester comme elle est aujourd'hui. Amen. Amen.